Jadi lah, Bang, Yang. Lah rusak tu jangan mana, Yang. Oh iyo, kaba-kabanyo kalau ko ka malah kota seni yo, Lang. Ko duo ka rumahnyo, Lang. Iyo, Yang. Beko Bu Guru Puti ka maagiah informasi tentang fasilitas wak minggu depan. Kini Lang ka maagiah informasi untuak kawan-kawan supayo tertib di kelas. Lang pai maagiah informasi deh, yo. Teman-teman, kalian harap duduk di kursi kalian masing-masing. Karena Ibu Guru Puti akan memberikan informasi tentang porsenitas kita minggu depan. Terima kasih. Hore! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, anak-anak, seperti biasanya, setelah kita mengikuti ujian naik kelas, maka minggu depan kita akan melaksanakan porsenitas, yaitu pekan olahraga dan pentas seni. Jadi, Ibu akan membagikan dua kelompok kepada kalian semua. Kenapa dua, Bu? Menurut saya bagian olahraga saja, Bu. Ini, Ibu membagi menjadi dua, yaitu kelompok pentas seni dan kelompok pekan olahraga. Nah, supaya lebih adil, Ibu akan memberikan undian kepada anak-anak Ibu semuanya. Ayo, silakan. Din, Din, jan sampai sakelompok samo ketua kelas tu. Inyo taruih se jadi kesayangan Bu Guru Puti. Heran amat, eh. Ahmad, Ahmad, tantu lah lai jadi kesayangan Puti. Inyo santiang, sopan. Kalau ujian seni, inyo bintangnyo. Beda samo Ahmad, pamaleh, palalok. Suko talek lo lai tu, lagian langik tu kan perfect. Ilam, ko iyo sabana lah, sagagah ko Ahmad ndak be mangalahnyo di kelas ko doh, yo kan, Mat? Din, si Nilam tu mato na rabun jo Din. Kok sakalompok jo ketua kelas tu, pasti Mat pacah. Eh, Ahmad, udah, jangan bertengkar lagi. Ayo dibuka kertasnya. Ya, Bu. Ko dapek kelompok, Mat? Pentas seni, Din. Eh, sakelompok jo si Langik tu, Mat. Itu pentas seni pulo tu, Mat. Manga lo sakelompok jo ketua tu tu. Tapi, Din, caliak se lah, pasti Mat pacah. Pastinyo, Mat. Apo Din kok pentas sarancaknyo, Lang? Kalau nyanyi, puisi, musik lah bosan rasonyo nak. Sasuatu nan baru lah, kok dapek nan rancak lah. Apo yo? Mulai lo liek cuki iduang. Tapi Lang, kalau cuki iduang ko dapek inspirasi ko mah. Aha, kok drama baa, Lang? Drama? Rancak juo mah. Kan alun pernah di sekolah ko diadakan pementasan drama, yo sabana manjir, urang tu lah. Langit, langit. Si Ahmad, si Ahmad. Apo, Lang? Duduak lu. Ih, caranga samo Lang, kalau si Ahmad nyo ka makan pentas seni wak. Memangnyo apo salah Lang, kayaknyo si Ahmad dulu baru pajaik tu bana, eh, baa ko, Lang? Padahal wak sakelompok jo nyo. Tapi Lamnyo wak kecek se ka Bu Guru Putin lah, bia nyo dikaluan dari kelompok wak. Deh, baa lah itu, eh. Ya Allah, baa caronyo lai, baa caronyo lai, Yang. Bundo. Eh, anak bujang bundo. Baa tadi di sekolah? Lai jadi buek kelompok porsenitas tu? Lai, Bun. Jadi, Langit, Buyuang, Nilam, Ahmad, Udin, sakelompok, Bun. Sakelompok samo Ahmad? Lai nak baa tu, Nak? Jan bacakak-cakak, ndak? Pandai-pandai sajo bakawan. Lamak dek awak, katuju dek urang. Tapi kalau Ahmad buek jahek samo Langit, baa tu, Nda? Jangan papatah ko yo, Nak. Anggan nan datang dari lauik, tabang sarumpun jo mangkuto. Dek budi nan manyambuik, rumpun kuku patah pauahnyo. Mukasuiknyo apo tu, Bunda? Iko, Nak. Walaupun jahek urang samo awak, Langik harus babuek elok samo urang tu. Niscaya, urang tu pasti akan elok lo samo Langik baliak. Lai mangarati tu, Nak? Iyo, Bundo. Kami cubo baleh jo elok. Jadi, apo ide anak Bundo tu? Tadi kami lah diskusian, Bun. Jadi, Buyuang ko dapek ide, Bun, untuak mementaskan drama. Buyuang? Pastinyo bakecek-kecek iduang, Nak. Pasti se nyo, Bun. Ado dulu carito adu kabau urang Minangkabau, nak, Bun. Ha. Tu kalau itu dipentaskan, pasti rancak, nak, Bun. Kan alah lupo lo urang-urang ko jo asal usul Minangkabau. Bangga Bundo samo Langik, umua sagiko alah paduli samo Minangkabau. Untuang-untuang bisuak ko urang labiah paduli samo Minangkabau lai. Untuak info pastinyo, Langik harus batamu samo Inyiak. Inyiak Anwar, Bun, nan tingga di Batusangka tu, Bunda? Iyo, Nak. Dulu Inyiak tu tukang kaba, jadi Inyiak tahu asal usul Minangkabau. Beko Bundo buekan den lah rumah Inyiak deh. Emangnyo Bundo ndak bisa lang jo kawan-kawan pai? Kan lang ndak tahu jalan ka sinan doh. Iko, Nak, soalnyo Bundo ado urusan. Dunsanak awak nan kanduang ka baralek. Jadi, Bundo harus maurus itu. Tapi Bundo janji ka maanta Langik samo kawan-kawan ka terminal, dan Bundo kecekan samo supirnyo di ma kalian harus turun. Kan Bundo buekan den lah rumah Inyiaknyo. Den lah baa doh, Nak? Tarimo kasih banyak, Bunda sayang. Jadi, kabalah samo kawan-kawan ka pai bisuak ka rumah Inyiak tu. Iyo, Bundo, beko sore lang SMS kawan-kawan untuak bakumpua bisuak di sekolah. Jadi, makan nak, nah. Nah. Leh, kami bana si Bang ko, kalau ndak pakai jilbab. Cie, cie, si Amat suko ka si Nilam. Apolah ko ha. Jadi, baa rencananyo lang pentas seni wak ko? Saba, Mat, saba. Duduak lu, duduak lu, duduak lu. Jadi giko, kawan-kawan. Kan awak ka mementaskan drama tentang adu kabau urang Minangkabau. Wak batamu sajolah jo Inyiak Lang nan tingga di Batusangka tu. Manga lo harus sampai Inyiak Lang? Kalau nio tahu baa caritonyo, Mbah Google kan ado. Batua tu kecek Ahmad. Manga jauah-jauah pai ka Batusangka, mamanek-manekan badan se lai mah. Tapi kan Inyiak Lang labiah tahu caritonyo. Nyo dulu tukang kaba mah. Nyo labiah tahu nyo carito detailnyo. Dangan se lah kecek Langik ko. Langik kan ketua kelompok wak mah. Sadiah lah kalau model tu, Mat, dangan kecek Nilam nan kamek ko. Jam bara pai bisuak? Ah, tadi tak satuju, kini satuju. Tanang se lah. Sangka dah? Yo ni. Ayo masuak lu. Oh, dapek tu. Ma sangka ni? Waduh, den nanyo, bisa ka mano dah? Din, Din, Din. Capek, Din, capek, Din. Oh, le, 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 nah, nah, nah. Lai dah. Oh, capek masuak anak-anak. Yeay! Yeay! Langik. Iko den nan rumah Inyiak. Hati-hati di jalan yo, bajalan paliharo kaki, bakato paliharo lidah, jan sampai urang lain tasingguang lah. Iyo, Bun. Doakan Langik bisa batamu jo Inyiak Anwar ya, Bun. Jadi, insya Allah kalau lai Inyiak sehat se, pasti Inyiak bisa bacarito. Hati-hati di jalan yo, samo kawan-kawan. Yo, lang pai deh, Bun. Yo, hati-hati. Salam. Ma kartu denah tu abih, Mat, cari pasti basobok. Batua, batua. Amat, Amat, rumah. Cak cari samo-samo lai. Lamo bana nang. Amat. Balikkanlah, malu. Dak doh. Nadin, capek, Din. Amat! Amat! Deh, baa lai ko lang, si Ahmad ko antah manga lo den ambiaknyo peta, pai mamancar lo lai tu. Saba salah, Nilam. Deh, paneh bana ni, istirahat dulu lah. Mat, Mat, kama arah jalan ni ko? Kajuik nah. Sabana jahek si Ahmad ko, untuang-untuang nyo dimakan samo harimau. Emang di siko ado harimau, Lam? Tu kalau awak ado nan basobok jo harimau tu baa? Indak, Lam ndak nio dimakan harimau doh. Iyo, den lah panek ah, kama jalannyo lai ko? Luruih silah, tu ado jalan nan tu ah. Lah, ko baliak sampai sini, Lam, yo. Jadi, Mat. Eh, ado peta mah. Google Maps. Ha, cari ha. Iyo, eh. Iyo. Sa caliak ko mah. Emang bisa cari rumah Inyiak Anwar? Tanang salah, di Android ko kan lai satelit GPS. Jadi, wak bisa mancari rumah Inyiak Lang nan tingga di Batusangka tu. Batua bana tu. Emang Buyuang tahu? Tadi binguang se, sok tahu. Eh, itu ado rumah tu ah. Ha, tu dakek ka rumah Inyiak Lang tu mah. Lah, jalan dulu lah. Bi capek lah tibo ka sinan. Lah. Alhamdulillah, akhirnyo awak tibo juo. Langik emang hebat. Iyolah, si langik. Katek bana lah. Assalamualaikum, Inyiak Anwar, Inyiak. Jan sakareh-kareh. Inyiak! Assalamualaikum. Inyiak! Eh, lah tibo cucu Inyiak mah. Masuaklah dulu. Pasti latiah bajalan saharian tadi. Deh, baa nasib wak ko, Mat? Alun juo tibo kawan ambo tu tadi tu. Alun lah, Nyiak. Alun lah, Nyiak. Tapi nyo lai baok karateh denahnyo tu mah, Nyiak. Tu labiah tahu nyo jalan ka siko. Tabang karateh denah ku, kama awak mancarinyo lai ko, Mat? Anyuik lo ka singai lai tu. Mat takuik lo mah den, beko makan Inyiak harimau. Hari ampia malam lai. Sabalah dulu, Cu. Kok indak tibo malaki sudah magrib ko, Inyiak ka mintak tolong ka urang kampuang untuak mancari si Amaik jo si Udin tu. Iyo, Nyiak. Iyo, Nyiak. Amak! Amak! Amak, kami tasasek, Mak. Ndak ka jahek-jahek ka kawan e doh, Mak. Assalamualaikum. Nyiak. Nyiak Anwar. Waalaikumsalam. Ah, ko Nyiak, ah, ado nan mancari Nyiak tadi tasasek di parak Nyiak. Iyo, iyo, kawan si Langik mah. Tarimo kasih banyaklah, Sutan. Lah maanta kamari yo, Sutan. Naiaklah ka rumah dulu. Eh, awak baliak dulu lah, Nyiak. Soalnyo ado urusan di rumah sabanta dulu, Nyiak. Nyiak, awak baliak dulu yo, Nyiak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maafkan kami, Langik. Iyo. Iyo, Lang. Udin minta maaf pulo, ndak ka jahek-jahek lai doh. Nisa gadang Udin, yo. Yo, urang alah mamaafkannyo. Kini makan malam wak lah, lah disiapkan Nyiak. Tarimo kasih, Langik, Puyang, Nilam. Iyo. Lai kanyang cucu Nyiak? Lai, Nyiak. Jadi, baa kok bisa Amat jo Udin sasek di parak? Kan lai babaok ka karateh rumah Inyiak. Caritoan Amat, den malu ka mancaritoannyo. Alah, aden talabiah malu bana danga. Iko si Nilam namuah ngecek jo den nan iro. Ondeh, batulak-tulak cucu Inyiak. Anu, Inyiak. Ndak kami galakan ka doh, Din. Jadi, beko caritonyo. Waa yang apan surang, aden nan disalahan. Nampak urang tu, lah, naik dulu urang tu. Waa nan duan den mah. Eh, cadiak den nan salahan. Apo, Cang? Ndak ado doh. Tu namonyo buruak muko camin dibalah. Makasuik Inyiak, si Ahmad buruak, eh? Malah Mat buruak, Nyiak. Buruak muko camin dibalah tu mukasuiknyo, awak nan mambuek kasalahan ateh kabodohan awak sandiri, urang lain nan disalahan. Nan punyo niaik jahek tu Amat, kan? Iyo, Nyiak. Nah, wakatu karateh tabang tu, Udin nan disalahan. Iyo, kalian samo-samo salah baduo. Mangkonyo Allah ndak rido jo parbuatan kalian. Mangkonyo tabang ndak sungajo karateh tu. Amat, Udin, Buyuang, Langik, Nilam, Inyiak arok, kajadian ko Langik, Buyuang, Nilam, Amat jo Udin dapek manjadi sahabat, saliang mangasihi jo saliang mamaafkan. Awak urang Minang ko, sadonyo baa nan ka baa badunsanak. Ndak ado saliang bamusuahan tu doh. Lai paham cucu Inyiak? Lai, Nyiak. Tarimo kasih banyak, Nyiak. Di sikolah tampek urang Minang dahulunyo maadu kabau, Lapangan Badinah Murni. Jadi gitu, Nyiak. Lalu, Nyiak? Kamarilah dulu, duduak awak di siko. Buliah nak Inyiak caritoan? Lanjut, Nyiak. Nyiak. Lanjut, Nyiak. Dahulu kalo datang karajaan dari Majapahit, mambaok kabau batino gadang, batanduak panjang. Panjangnyo sajo 15 dapo. Badannyo lapan dapo. Tanduaknyo sabalah anam dapo. Rombongan karajaan Majapahit tu inginnyo untuak manaklukkan nagari awak ko. Adapun masa itu lamanya hingga 4-5 tahun, datanglah perahu dari laut, membawa kerbau panjang tanduk. Maka manapeklah ke Bukik Gombak. Maka dimandikanlah ke Sungai Emas. Maka perahu itu pun lalu ke kaki Bukik Batu Patah. Maka dikeluarkannya kerbau itu. Panjangnya 15 depa, gadangnyo salapan depa, panjang tanduknya enam depa sebelah. Dengan angkuhnya kerajaan Majapahit tersebut menemui Datuak Katamanggungan dan Datuak Parpatih Nan Sabatang. Lalu dari belakang diikuti oleh Datuak Tuo. Maukah kita yang banyak ini bertaruh mengadu kerbau? Apabila kalah kerbau kami, milikilah perahu kami semuanya. Dan apabila kalah kerbau kalian, kami akan menempati negeri kalian. Berilah kami janji 7 hari lagi lamanya. Iko kami kawan. Marilah Datuak Tuo, Datuak Parpatiah, wak rundiangkan dahulu. Marilah kita cari untuk melawan kabau Jawa nan gadang tu. Carilah kabau nan arek manyusu ka induak. Sahan untuak baraharigo, pasang taji di muluik. Jadi, Datuak Tuo. Hahaha, kecil kali kerbau kalian. Bunuh dia.